ng mga pagsakit, unang na punyato at sa tuyang selebrasyon. Asin sa imong espiritu. Kita nagkatiribot hindi bilang pagbaon ng Diyos. Dinaranin ko, tangaling hatulan ko ang taong ini sa kasalaning pagdalanghad o pagsusulsul sa mga tao ni Banwaan. Ngunyan, sa atubang nito, Ika-4 na estasyon, Lugod kami kahirapan, kakurangan. ika-5 estasyon, si Monte Reneo sa pagpaksan kan Cruz. Sa pagkakaw, pasig sa dagat, halos libon na nagpupulas na dagat. Sirikan kayo! Di ko matiwas ang krus na basan mo. Sa imo ng butasan, tayo ka sa kong sasalitahan. Ako ng kabos, pati ang kagandaran. Huwag ingumutan ko. Sa bata magtiyos sa kulong sa dagat ko. Hanggang sa inong kasakitan mo. Nasabatan ni Jesus ang mga babaeng nagtatapos, gihuli sa mahal ng krus, tinubos
Jesus, asin sa nakakahirap na ininamugtakan. Salamat mga tugang mga aki sa partipasyong dinibon nindo sa pagkasalo niya itong pagkaruparopan ang misteryo kan pagtiyos pagkagadan siliman pagkaboy liwat kang sa itong gabarang ng Jesucristo. Salamat na giraray tinataw niya itong sa itong mga isip, puso para ipahiling niya ito kay Jesus na inaakod niya ito kang buong pasasalamat ang iyang sakripisyo. I prayed for you during the station of the cross. I prayed for your families. I prayed for our priests, our religious. I prayed for our archdiocese. Ang dalan kang krus, mga tugang, di man iniisarong drama, kundi sarong pamibig. Ang dalang kang krus, kada istasyon, mga okasyon para iyatang niyatong atong mga pamibig sa huwarang na napano kang pagkamuot sa sato. Itang gabos na binunyagan, yung ipo na ako niya to, let us embrace the way of the cross. Matalab nindo mga tugang ang dalang kang krus, di man nagtatapos sa kalbaryo o sa kasakitan. Ang dalang ng krus, pasirin yan sa dalang kang kamarawayan. The way of the cross leads to the way of glory because Jesus has risen from the dead. Mga tugang, sa dalang ng krus, dahil kita mga spectators o tagapanood, kapag inaako niya ito ang dalang kang Kristo, dahil lang kita mga nagapamasid o panood, kita dapat maging mga tagapagparokyaw, tagapagharubay, kang misteryo, kang dakulang pagkamuot ni Jesucristo para sa satong gabos. The way of the cross makes us not just watchers or spectators or followers of how we suffer. Ultimately, the way of the cross, deeply embraced and lived, will make us proclaimers of Jesus, our risen Lord. Sinasadol ko kamong gabos, mga tugang, kamong mga aki, kamong mga jóvenes, na truly ako nindo ang panahon ini kang Kwaresma. This is an opportune time for us given by God so that we can purify ourselves, transform our hearts and minds, and most especially make us truly experience the love of God, the Father towards us. Let us learn to sacrifice. Let us not allow kang mga aldaw kang Kwaresma maging ordinaryong aldaw as if nothing is happening. Di man kita, let us not be swallowed by so many distractions, even mga gadgets. Let us try to set them aside for a moment, for some time, for some days, para ang sa itong focus, ang sa itong atensyon, ang sa itong puso, nakatuon kay Jesus na nag-atang kanyang buhay para sa satong gabos. I continue to pray that these days of Lent may not just be meaningful for each one of us, but may be truly days wherein we will experience
once again the love of God. Amen. Following our Lord Jesus is the Blessed Mother, so we pay homage to her all together. Hail Mary, full of grace, The Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, Pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. mamibig kita. Kagurang niya mong Jesus, ikang sumuyang kaibahan sa pagbaklay, sa dalaning pagsakit, pagsulsul, dalaning pagkamuo, sa samuyang paghorop-horop kang simong pagsakit, pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, ipinapamibiman niya mong pinaghorop-horopan ang pakikipaghiras sa simong sakripisyo ning pagkamuo. Ang ginibo niya mong pag-estasyon, idinudulot niya mo bilang kawi ning pagpenitensya. Sa samuyang pagpasalamat, namimibiman kami, na mairas man niya mo ini, tanganing ang gabos, magkasadaro sa pakisumaro sa sakripisyo na iyo, na madara sa muya sa imong kahadian. Ininagad mi sa ngaran ni Kristo na sa mong kagurangan. Ang kagurangan mapasaindo. Magpapanguros kitang gabos. Bendisyonan man lagod kamo kang Diyos na makakamhan. Anama, asin ang aki, asin ang Espiritu Santo. Tapos na sa tuyang selebrasyon, lakaw kamo asin mabuhay susog sa ipinahiling ni Kristo sa Let us not dagat. clap. Please do not clap. Silence. Pasalamatan natin ang mga nag-perform o pakadyato sida ang mga nag-perform. Ikaw pa po masunod pong isa sa loob po katedral, si buot pong mag-atender, maglaog na lang po. Kasi si gusto po po magpaparusto sa inyong mga kanoo, makikita na lang po sa may 160 ERR.